Bonzour bann frer e ser an Kris. Mo kontan zordi mo pe kapav rann zot enn temwagnaz ki Zezi Kris inn fer pou mwa e ki ankor pe fer. Alor, inn gagn kelke zour de sela, mo ti tom vreman malad, mo ti gagn touse, lafiev, e deza mo ti lor bann tretman pou mo bronch. E kan mo'nn malad, sa inn infekte mo bronch ziska ki mo'nn bizin res lor laparey a oksizenn gramatin tanto. E mem enn swar kot vreman mo'nn telman pa bien ki mo ti krwar sa zour la mem mo dernie zour, parski mo ti'nn santi mwa bloke, mo sistem respiratwar pe bloke. E dan sa ler la, mo'nn trouv mwa zonn, mo lapo zonn, pal. E mo ser inn asize avek mwa, nou'nn priye, mo'nn santi mwa mie. E me kanmem landime, mo'nn bizin al an irzans lopital parski mo pa ti pe bien mem. Mo ti pe kontigne gagn bann sier frwad, kot leswar mo pe dormi, mo seve transpire, mo linz mouye lor mwa. Sa ti enn sign ki kiksoz pa pe bien, pa pe tourn ron. Kan mo'nn al ariv lopital, dokter inn dir ki ena delo, delo pe fatig mwa. A se moman la, zot inn met mwa dan ICU, soins intensifs, kot zot inn donn mwa, zot inn anpes mwa desann, inn met lasonn ed mwa, inn met bann laparey kot leker pou rann mwa an obzervasion. E ena enn rezilta ki normalman pou enn dimoun normal, li 5, me selman pou mwa, li ti 290. Me kan paster inn priye pou mwa, paster Ravin inn priye pou mwa, mo'nn santi ena enn kiksoz inn pase. Ena enn sanzman dan mo lekor. Peti a peti, an lespas de 3 zour, sa 290 la, li'nn vinn 30. Me zot ti pe gard mwa touzour lor laparey loksizenn. E kan dokter inn dir mwa, ok, mo kapav al lakaz, li ti'nn ariv 30, me kanmem, mo ti santi mwa, wi, pe geri, me kanmem, mo ti santi ena enn pwa, ena enn lourder. Me mo'nn ariv lakaz, mo'nn bizin met mwa lor loksizenn aswar. Abe, mo dir, be pa pou kapav. Pa pou kapav nek res lor la aswar, lizour ok. Me lerla, live, mo kone live zedi, le 8, pou ena kiksoz. Mo dir, Segner, mo dan lekspektativ, mo anvi kiksoz pase. E kan live inn koumanse, zedi la, zedi le 8, mo'nn santi, depi dan premie kantik mem, latmosfer koumans sanze. Deziem, li pli intans. Me lor deziem la, mo dir, be, enn kiksoz extraordiner, mo ti anvi pase, mo santi mwa libere, parski mo santi mwa, on dire, be, pe sorti enn kiksoz, me mo pa pe kone. A se moman la, mo'nn la, mo'nn atann, mo dir, be, ok, sa kou la, paster koumans sante, nou tou pe rezwir, pe danse. Kouma paster inn koumans sante, mo santi enn pwisans seles inn sorti anao, li sorti anao, li'nn travers mo lekor, mo'nn koumans riye, plere, me plis riye. E sa riye la, li ti telman intans dan mo, li travers mo lekor antie, mo pe tann mwa pe riye. Mo'nn gagn enn touse enorm, enn touse ki'nn deblok enn kiksoz andan. Mo'nn bizin al dan lasam e mo'nn rande, mo pa'nn vomi, me selman enn flem ki'nn koumans sorti. Mo'nn kras li dan tisou, me pli letan mo'nn kras li, li res dan mo labous, mo'nn redi, redi, redi. Pli mo redi, li vini mem, li epe, li long. Be mo redi sa kou la, li kole ek mo lagorz, li pe rod touf mwa. Mo'nn fer zefor, mo'nn tir li. Me li long, li kapav longer mo lame ziska kot mo koud. Me li ti bien degoutan. Li pena mo pou dekrir, me selman mo kone dan sa ler la, se enn demon ki'nn kit mo lekor, parski dan sa linstan la, mo'nn santi mo bronch, li pe respir a 100%. Mo pa'nn gagn lokazion pou trap mo laparey, pou teste, pou gete, parski mo ti pou perdi letan, mo'nn anvi fini enn fwa mo retourn dan laprezans de Die. E kan mo'nn retourne, mo'nn kontigne danse ansam avek nou tou, nou ansam pe sante. E mo'nn al trouv mwa dan enn lanvironnman kot fer nwar, me zoli, ena zetwal pe briye, on dire nou dan laplenn, nou pe danse letour enn dife, mwa ek enn bann dimoun. E dan sa dife la, li pa imans, li me enn ti dife, enn laflam. E li dan lipie, li opie de enn kikenn ki ti asize anba. Letan mo get bien, sete Zezi. E li pe rezwir parski nou pe danse, nou pe selebre letour li. Enn moman done, telman mo pe danse, mo lame pe bouze, e kan mo pe rakont zot sa la, mo pe santi mem, lamem soz. Mo pe santi sa rezwisans la. E a se moman la, mo'nn santi, on dire ena plim lor mo lebra. Avan ki mo'nn santi plim, mo'nn santi enn kares avan. On dire enn personn pe fer mwa kone li la. Me mo pa'nn konpran sa o depar, mo'nn ouver mo lizie, mo'nn gete si kikenn inn tous mwa. Me mo pa trouv personn, mo dir, ola, mo referm mo lizie, a mo resanti kares la, mo dir, ah, vwala, se enn personn, enn personn seles ki la, Zezi, li enn anz, mo pa kone, me selman ti ena enn kikenn ki'nn trap mo lame, inn danse, dan sa ler la, ti ena bann plim, mo'nn santi bann plim lor mo lebra, e mo'nn rezwir, mo'nn rezwir. Sete extraordiner, e depi sa zour la, mo pa santi mwa parey. Mo nepli lamem personn. Mo santi ena enn laswaf, enn laswaf pou mo ekout laparol de Die, pou mo anrisi mwa, mo pa anvi les mo lekor, mo lam vid, mo anvi ranpli mwa pou okenn lespri pa vinn fatig mwa ankor. Mo donn tou laglwar li pou Zezi, parski mo kone Zezi ki a lev dan mo lavi. Mo kone ki Zezi ki'nn fer sa mirak la, sa swar la. Mo donn li laglwar, mo donn Leper laglwar, ki li pa les nou tonbe, mem atraver enn lekran. Mem atraver enn lekran, laroze li tonbe, lapli li tonbe. Mersi Segner, mersi Zezi. Amen.